Mira que se va a ir la llama. Esa era Marjorie tratando de prender la llama con cara huevona. Oh. Esa es la Dani que está con mi chaleco, caga de sueño, caga de hambre, con ganas de ir a bailar a un pub de esos que revierten a la gente. Y tomar hasta quedar botada, vomitando todas las venesas que nos comimos, que Entonces, fueron ¿qué una. afirmar la taza del baño con dos No, manos? no, no, no. No, ¿Es no, algo por pero el estilo? No, ¿qué eso soy yo mirando como prende la fogata, porque puedo mirar. Con el vaso agarrado. Sí, para que no se caiga. A Y esa es ver. nuestra super fogata. Prendemos la fogata, pues Y esa bonita. es la super fogata. Que tiene tallarines, tiene vienesa, tiene Porque yo agua. puedo estar comprometida con el José. Yo puedo estar comprometida con el José. ¿Por qué? ¿Por qué? Porque el Freddy no te lo ha puesto todavía. Y ese de Freddy que está escondido ya. A ver, ¿se le ve la cabeza o no ¿Se se le le ve ve la la cabeza? cabeza? Ahí sí. Ahí está mostrando la cosita. Y tiene la cabeza afuera. Esas patas que están ahí son las de Julián. No se Pobre ven. José. Esos tacos que están ahí son los de Julián. Con el taco todo quebrado. Sí. Qué mierda. Está puesto, métele pegos adentro. Oye, mira, cuando se acabe ese podemos poner ese otro palo grande. Mira ese bonito. Sí. Un sapo.